Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр йӕ куыст кӕны контактон центр. Телефоны сӕрмагонд номырмӕ бадзургӕйӕ хи ныффыссӕн ис дохтырмӕ, уыимӕ ма консультацийы хуызы ӕххуыс райсӕн. Эпидемиологон уавӕр кӕй февзӕрдӕр, уымӕ гӕсгӕ центр фӕфылдӕр кодта специалистты нымӕц. Арӕхдӕр цӕрджыты фарстамӕ фарстатӕ баст вӕййынц коронавирусимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Можете мне продиктовать свои данные, Ӕвӕстиаты фамилию, имя, номырмӕ отчество? алы минут дӕр дзурӕг вӕййы. Алы специалист дӕр йӕхимӕ фӕбӕрӕг кӕны 100 курдиаты. Иу адӕймагӕн дзуапп раттынмӕ бахъӕуы минутӕй гыццыл фылдӕр. Ахӕм уавӕр дӕр сӕвзӕры ӕмӕ ӕрбадзурӕгӕн йӕ бон йӕ фарста ӕххӕст ӕмбӕрстгонд нӕ вӕййы, уӕд бахъӕуы фылдӕр рӕстӕг. Если же быстро и пациент понимает, о чем мы с ним разговариваем, то минута 30, минута 20, может и меньше. Мы можем вызывать с поликлиник врача, то есть терапевта, если это детский врач, то педиатра, то есть мы вызываем этот врача, то есть он может взять у них мазок на ковид. Также, если у пациента симптомы ОРВИ, допустим, ОРЗ, если у него ковид, если этот пациент после операции, если он нуждается в какой-то помощи именно врача-терапевта. Ну, если нужны какие-то другие врачи, то это уже потом терапевт делает направление. Пандемийы размӕ контактон центры куыстой 11 адӕймаджы, фӕлӕ курдиатты нымӕц куы фӕфылдӕр, уӕд ӕххуысмӕ фӕсидтысты медицинон колледжы студенттӕ-бархионтӕм. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнынц 39 адӕймаджы. Уыдон ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ, программӕйы архайдӕй райдай ӕмӕ психологон ӕххуысӕй фӕуы. Волонтеры-медики работают у нас две смены с 8 до часу и с часу до 6. Новых сотрудников сажаем с более опытными, они им помогают. Студенты у нас привлекаются только для записи на прием к врачу и вызова врача на дом. При иных вопросах идет перенаправление на горячую линию Минздрава. Къуырийы райдиан медицинон колледжы контактон центр сифтонг кодтой ноджы авд куысты бынатӕй. Уый руаджы дзы фадат фӕци фылдӕр адӕмӕн лӕггад кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.